Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဘုရားမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းစက်စက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဘုရားမြတ်ကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလက္ခနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသွန်နတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သရှားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသုရ၊ ဝေပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī. တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက် သက်သက်သာကင်းဝေး မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī. ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဘဲ ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi. 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto. ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ. သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārāme. အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဥတောကြီးတွင်၌ ဝိရန္တော သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi. ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma. ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ. အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ. နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ. အချိန်မှာ samayā nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī. အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ. အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ. ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ. တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi. သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ. နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukādaṃ. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ. ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ. ငါတို့သည် bhaṇāma. ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantā-sārā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga purakkhaṇo mukhadesitā punname. Cakkavāḷaṃ parisseyyambhūmiyā paṭhamajhānikaṃ. Dantaddatthīpi valāke nisinne nimmitte ṭhite. Rāgīnāthaṃ paribhājanto tiṇañca vibhāṭakaṃ. Mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭaṇḍudaṭṭhānaṃ purābhīrañca bodhīnaṃ. Vutthuṃ bhikkhūnamaseke samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yiccevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ. Kaḷāriṃ tisaddīpena nesaṃ pīḷaditopi vā. Tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vuttappaṃ vicaranto taṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ. Bhikkhūhi pupphavuntehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane. Samantā sotthāsehi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuṃ dīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ. Suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ. Sabbarogabhayaggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadavoci: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni getvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū tiyāva sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patthā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamāgāsi buddho. Taṇhāhi vāsāhi upavhayantā nāgātuppannā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitavajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကိုပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကိုဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်ရိပ်သာပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်ရပ်ကွက်ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်မြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရဗြဟ္မာတို့ကိုအမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအာလုံးကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရဗြဟ္မာတို့ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ပါကကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်အသုရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသောသတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပတ္တ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍ နေကြကုန်သော သဗ္ဗေ ပိ ကျွင်းမဲ့ ဥသုံးလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ စာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းခြင်းသည် ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ်ပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကျွင်းမဲ့ဥသုံးအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu santabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာဂုဏ်ပြုသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းဥသုံးအလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ မကြွင်းခမင်းဥသုံးအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 ထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ Dhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata. So bhagavā Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata, so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho Vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho Vajirapākāro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo Vajirapākāro, so bhagavā satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo Vajirapākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo Vajirapākāro, so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ စကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မံ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီး တပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်နေကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Yatthānubhāvato yakkhā, neva dadanti bhīsanaṃ. Kiñci cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantamantaṃ parābhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Munirājassa saddhammaṃ mayaṃ vakkhāma sādhukaṃ, hitāya varaṃ samijjhantā tumhesu nātha sādaraṃ. မယံ ရတနာသုံးစုံ ပန်းပတုံကို ကြည်ညိုညွတ်ခ အင်္ဂလိတင် ချီသာသဖြင့် နေ့ညင် ကြိုးကုံ ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော အကျွန်ုပ်တို့သည် မုနိရာဇသာ သုံးတိုင်ဘုံသူ နတ်နှင့်လူတို့ ကြည်ဖြူအေးမြ ခိုလှုံကြရာ ရတနာအစစ် ရဟန်းမင်းကြီး ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ သဒ္ဓမ္မံ ချီးမွမ်းအံ့အား ပြောဆို၍ မကုန်နိုင်သော ပရိတ်တော်တရားကို သာဓုကံ ပါဠိမပျက် အနှစ်ကိုသိ မေတ္တာကရုဏာရှိဟု တိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝကောင်းမြတ်လှစွာ ဝက္ခာမ သံပြိုင်အေးမြ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အံ့။ ဟိတာဝရံ ပစ္စုပ္ပန် သံသရာနှစ်ဖြာ ဘဝအေးမြရကြောင်း စီးပွားကောင်းကို သမိတ်စန္ဒာ မျှော်မြင်တောင့်တ အလိုရှိကြကုန်သော တုံမေ ပရိသတ်ပေါင်း စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းတို့သည် သာရတံ ကံကိလေသာ ပိတ်ကာမရှိ ယုံကြည်၏ဟု တရိအင်္ဂါညီညာ ပြည့်ဝရိုသေလှစွာ သုနာထ သောတာဒွါရ ဝီထိကျ၍ နာစိုက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañcamāpariccāge lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanam, nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandattheyyo viya kāruññacittaupaṭṭhapetvā. Paṇidhānato ဘုရားဆုကို တောင်းတော်မူသည်မှ ပဋ္ဌာယ စ၍ တထာဂတဿ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဒဿပါရမိယော ဒဿပါရမိယော စ 10 ပါးသော ပါရမီတော်တို့၎င်း၊ ဒဿဥပပါရမိယော စ 10 ပါးသော ဥပပါရမီတော်တို့၎င်း၊ ဒဿပရမတ္ထပါရမိယော စ 10 ပါးသော ပရမတ္ထပါရမီတော်တို့၎င်း၊ ဣတိ ဤသို့ သမတ္တိန္တာပါရမိယော အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာဂေ ငါးပါးသော စွန်းကြီးတို့ကို၎င်း၊ လောကရစရိယံစ လူတို့၏အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ညတတစရိယံ ဆွေတော်မျိုးတော်တို့၏အကျိုးစီးပွားအလို့ငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဗုဒ္ဓစရိယံစ ဘုရားဖြစ်ခြင်းငှာ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဣတိ ဤသို့ တိတ်သော သုံးပါးကုန်သော စရိယာယောစ အကျင့်တော်တို့ကို၎င်း၊ ပစ္စည်းမဘဝင် ဆုံးရှုံးသော ကိုယ်တော်၏အဖြစ်၌ ဂဗ္ဗဩကန္တိ ပฏิသန္ဓေ နေတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဇာတိံစ ဖွတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ အဘိနိက္ခမနံစ မြတ်သောတောထွက်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ပဓာနစရိယံစ ဒုက္ခရစရိယ ကျင့်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ ရတနာပလ္လင် ဗောဓိပင်၌ မာရဝိဇယံစ မာရ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူခြင်းကို၎င်း၊ သဗ္ဗညုတဉာဏပฏิဝေဒံစ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ထိုးထွင်း၍ သိတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ ဓမ္မစကပဝတ္တနံစ ဓမ္မစကြာတရား ဟောတော်မူခြင်းကို၎င်း၊ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေ ကိုးပါးသော လောကုတ္တရတရားတော်တို့ကို၎င်း၊ Iti ဤသို့ sabbepi အလုံးစုံလီဖြစ်ကုန်သော ime buddhaguṇe ဤမြတ်စွာဘုရားကျေးဇူးတော်တို့ကို āvajjetvā ဆင်ခြင်အောက်မေ့၍ Vesāliyā ဝေသာလီပြည်၏ catūpākantare သူတံတိုင်းသုံးထပ်တို့၏ အကြား၌ tiyāmarattiṃ ညက် 3 ရက်ပတ်လုံး parittaṃ ရတနာသုံးပရိတ်တော်ကို karonto ရွတ်တော်မူသော āyasmā ānandatthero viya အရှင်အာနန္ဒမထေရ်ကဲ့သို့ kāruñña စိတ်ဓာတ်သနားခြင်းနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ကို upaṭṭhapetvā ဖြစ်စေ၍ koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yaṃ ca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu ကထေ 100000 ကုန်သော cakkavāḷesu စကြဝဠာတို့၌ vasantā နေကုန်သော devatā နတ်တို့သည် yassa အကြင် ရတနာသုံးပရိတ်တော်၏ āṇaṃ အာဏာတော်ကို paṭiggaṇhanti ခံကုန်၏။ Yaṃ ca parittaṃ အကြင် ရတနာသုံးပရိတ်တော်သည်လီ Vesāliyā ဝေသာလီအမည်ရှိသော pure ပြည်၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ အနာနှိပ်စက်ခြင်း၊ ဘီလူးဖန်ဆင်းခြင်း၊ ငတ်မွတ်ခြင်းတို့ကြောင့်ဖြစ်သော tividhaṃ သုံးပါးအပြားရှိသော bhayaṃ ဘေးကို khippaṃ လျင်စွာ antaradhāpesi ကွယ်ပျောက်စေ၏။ Taṃ parittaṃ ထိုရတနာသုံးပရိတ်တော်ကို he အိုသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်စို့။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhontu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Idha ဤပရိတ်ရွတ်ရာအရပ်၌ bhummāni မြေ၌တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ antalikkhe ကောင်းကင်၌ ṭhitāni တည်ကုန်သော yāni bhūtāni vā အကြင်နတ်တို့သည်၎င်း၊ samāgatāni အညီညွတ်လာကုန်သော sabbeva အလုံးစုံသာလျှင်ဖြစ်ကုန်သော bhūtā နတ်တို့သည်လည်း sumanā ဝမ်းမြောက်ကုန်သည် hontu bhavantu ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ Athopi ထိုမှတပါး bhāsitaṃ မြတ်စွာဘုရားသည် ဟောတော်မူအပ်သော ပရိတ်တော်ကို sakkaccaṃ ရိုသေစွာ suṇantu နာကြကုန်စေတည်း။ Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Bhūtā နတ်များတို့၊ yasmā အကျင့်ကြောင့်၊ tumhe သင်တို့သည် dhammassavanatthaṃ ပရိတ်တော်ကို နာအံ့သောငှာ samāgatā ညီညွတ်လာကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်သာလျှင် nisāmetha နားကြကုန်လော့။ Sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် mānusiyā လူဖြစ်သော pajāya သတ္တဝါအား mettaṃ ချစ်ခြင်းကို karotha ပြုကြကုန်လော့။ Ye အကြင်သူတို့သည် divā ca နေ့၌၎င်း၊ ratto ca ညဉ့်၌၎င်း၊ tumhe သင်နတ်တို့ကို uddissa ရည်စူး၍၊ ရည်မှတ်၍၊ baliṃ ပူဇော်သက္ကာကို haranti ဆောင်ကြကုန်၏။ Tasmā hi ထိုကြောင့်သာလျှင် ne ထိုသူတို့ကို appamattā မမေ့မလျော့ကုန်သည်ဖြစ်၍၊ rakkhatha စောင့်ရှောက်ကြကုန်လော့။ Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā hudha vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idha vā ဤလူပြည်၌၎င်း၊ hudha vā နဂါးဂဠုန်စရှိသည်တို့၏ပြည်၌၎င်း၊ saggesu vā နတ်ပြည်တို့၌၎င်း၊ yaṃ kiñci အလုံးစုံသော vittaṃ နှစ်သက်ခြင်းကိုဖြစ်စေတတ်သော paṇītaṃ မြတ်သော yaṃ ratanaṃ အကြင်ရတနာသည် atthi ရှိ၏။ Tathāgatena မြတ်စွာဘုရားနှင့် samaṃ တူသော na ထိုရတနာသည် no atthi မရှိ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏။ Etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ ကိလေသာတို့၏ကုန်ရာဖြစ်သော virāgaṃ ရာဂကင်းရာလိဖြစ်သော amataṃ သေခြင်းကင်းသော paṇītaṃ မြတ်သော yaṃ နိဗ္ဗာန် အကြင်နိဗ္ဗာန်ကို samāhito တည်ကြည်သောစိတ်ရှိတော်မူသော sakyamunī မြတ်စွာဘုရားသည် ajjhagā ရတော်မူပြီး၊ tena dhammena ထိုနိဗ္ဗာန်တရားနှင့် samaṃ တူသော kiñci တစ်စုံတစ်ခုသော ratanaṃ ရတနာသည် natthi မရှိ။ Dhamme တရားတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏။ Etena saccena saccavajjena etena saccena ဤသစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. ဗုဒ္ဓ သတ်တော် ဘုရားမြတ်စွာဘုရားမြတ်စွာသည် ယံ သမာဓိံ အကျင့် အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ်နှင့် ယှဉ်သော သမာဓိကို သုစိမ်းစင်ကြယ်၏ဟူ၍ ပရိဝဏ္ဏယံ ချီးမွမ်းတော်မူပြီး ယံ သမာဓိံ အကျင့် အရဟတ္တမဂ်နှင့် ယှဉ်သော သမာဓိကို အာနန္တရိကံ မိမိ၏ အခြားမဲ့၌ အကျိုးကို ပေးတတ်၏ဟူ၍ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားတို့သည် အာဟုဟောတော်မူကုန်ပြီ။ တေန သမာဓိနာ ထိုအရဟတ္တမဂ်နှင့် ယှဉ်သော သမာဓိနှင့် သမ္မော တူသောတရားသည် န ဝဇ္ဇတိ မရှိ။ ဓမ္မေ တရားတော်၏ ဣဒံပိ ရတနံ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လျှင် ပဏီတံ မြတ်၏ ဧတေန သစ္စေန ဤသစ္စာစကားကြောင့် ဣမေသံ ပါဏိနံ ဤသတ္တဝါတို့အား သုဝတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်စေသတည်း။ Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. သတ္တံ သူတော်ကောင်းတို့သည် ပသတ္တာ ချီးမွမ်းအပ်ကုန်သော ယေ ပုဂ္ဂလ အကြင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် အဋ္ဌစ အဋ္ဌရှစ်ယောက်တို့သည် ဟောန္တိ ဖြစ်ကုန်၏။ ဧတာနိ ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် စတ္တာရိ ယုဂါနိ လေးယောက်အစုံတို့သည် ဟောန္တိ ဖြစ်ကုန်၏။ သုဂတဿ မြတ်စွာဘုရား၏ သာဝက တပည့်ဖြစ်ကုန်သော တေ ပုဂ္ဂလ ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ဒက္ခိဏေယ မြတ်သောအလှူကို ခံထိုက်ကုန်၏။ စတုသု ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့အား ဒိဏ္ဍာနိ လှူအပ်ကုန်သောအလှူတို့သည် မဟပ္ဖလာနိ ကြီးသောအကျိုးရှိကုန်၏။ သံဃေ သံဃာတော်၏ ဣဒံပိ ရတနံ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ ပဏီတံ မြတ်၏ ဧတေန သစ္စေန ဤသစ္စာစကားကြောင့် ဣမေသံ ပါဏိနံ ဤသတ္တဝါတို့အား သုဝတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်စေသတည်း။ ယေ သုပယုတ်တာ မနส ဒလ္ဌေန နိက္ကာမိနော ဂေါတမသာသနံဟိ တေ ပဋိပတ္တာ အမတံ ဝိကာသလဒ္ဓါ မုဓာ နိဗ္ဗုတေ ဘုဉ္ဇမာနာ ဣဒံပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဂေါတမသာသနံဟိ ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်၌ ယေ အကြင်ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ဒလ္ဌေန မြဲမြံစွာသော မနส စိတ်ဖြင့် သုပယုတ်တာ လွန်စွာအားထုတ်ခြင်းရှိကုန်၏။ နိက္ကာမိနော ကိလေသာတို့မှ ထွတ်မြောက်တော်မူကုန်ပြီ။ တေ ထိုရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ပဋိပတ္တာ ရအပ်သော ရတ္တဖို့ကို ရကုန်သည်ဖြစ်၍အမတံ သေခြင်းကင်းသော နိဗ္ဗာန်ကို ဝိကရှ အာရုံပြုသောအားဖြင့် ယူကုန်၍မုဓာ ကိလေသာမရှိသဖြင့် လဒ္ဓါ ရအပ်ကုန်၍နိဗ္ဗုဒံ အရဟတ္တဖလသမႃပတ်ကို ဘုဉ္ဇမာနော ခံစားကုန်သည် ဟောန္တိ ဖြစ်ကုန်၏။ သံဃေ သံဃာတော်၏ ဣဒံပိ ရတနံ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ ပဏီတံ မြတ်၏ ဧတေန သစ္စေန ဤသစ္စာစကားကြောင့် ဣမေသံ ဤသတ္တဝါတို့အား သုဝတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်စေသတည်း။ ယထိန္ဒကီလော ပထဝီ သိတော သိယ စတုဗ္ဘိ ဝါတေဟိ အသမကမ္ပိယော တထူပမံ သပ္ပုရိသံ ဝဒာမိ ယော အရိယသစ္စာနိ အဝစ္စ ပဿတိ ဣဒံပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယော အကြင် သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် အရိယသစ္စာနိ မြတ်သောသစ္စာတို့ကို အဝစ္စ သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်ဖြင့် သိ၍ ပဿတိ မြင်၏။ ပထဝီ သိတော မြေ၌မှီသော ဣန္ဒကီလော မြဲမြံစွာစိုက်အပ်သော တဂါးတိုင်သည် စတုဗ္ဘိ ဝါတေဟိ အရပ်လေးမျက်နှာမှ လာကုန်သောလေတို့သည် အသမကမ္ပိယော တုန်လှုပ်စေခြင်းငှာ မစွမ်းနိုင်သည် သိယ ယထာ ဖြစ်သကဲ့သို့ ဣဒံပိ သပ္ပုရိသံ ဤသောတာပန်ဖြစ်သော သူတော်ကောင်းတို့ကိုလီ တထူပမံ ထိုတဂါးတိုင်နှင့်တူ၏ဟူ၍ ဝဒာမိ ငါဘုရားဟောတော်မူ၏။ သံဃေ သံဃာ၏ ဣဒံပိ ရတနံ ဤရတနာ၏အဖြစ်သည်လီ ပဏီတံ မြတ်၏ ဧတေန သစ္စေန ဤသစ္စာစကားကြောင့် ဣမေသံ ပါဏိနံ ဤသတ္တဝါတို့အား သုဝတ္ထိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်စေသတည်း။ ယေ အရိယသစ္စာနိ အဝစ္စ ပဿတိ ဂမ္ဘီရပညေန သုဒေသိတာနိ ကိဉ္စာပိ တေ ဟောန္တု ဘုသံ ပမတ္တာ န တေ ဘဝံ အဋ္ဌမမ္ရိယန္တိ ဣဒံပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ အကြင် သတ္တကတု ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် ဂမ္ဘီရပညေန နက်နဲသောဉာဏ်ရှိတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် သုဒေသိတာနိ ကောင်းစွာဟောတော်မူအပ်ကုန်သော အရိယသစ္စာနိ အရိယသစ္စာတို့ကို ဝိဘာဝယန္တိ ပညာရောင်ဖြင့် ထင်ရှားခြင်းကို ပြုကုန်၏။ ဘုသံ ပြင်းစွာ ပမတ္တ နတ်မင်းအစရှိသည်ဖြစ်၍ မေ့လျော့ကုန်သည် ကိဉ္စာပိ ဟောန္တိ အကယ်၍ကာ ဖြစ်ကုန်၏။ တထာပိ ထိုသို့မေ့လျော့ကုန်သော်လည်း တေ ထိုသတ္တကတု ပရမသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် အဋ္ဌမံ ရှစ်ခုမြောက်သော ဘဝံ ဘဝကို န အာရိယန္တိ မယူကုန်။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် ime sampāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Tāvatā dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto sessābhiṭhānāni appaṭighātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. Atha ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် dassanasampadāya သောတာပတ္တိမဂ်၏ ပြည့်စုံခြင်းနှင့် သဟဝ တပြိုင်နက်သာလျှင် jahitā စွန့်အပ်ကုန်သော dhammā ကိလေသာတရားတို့သည် sakkāyadiṭṭhi ca သက္ကာယအယူ၎င်း၊ vicikicchitañca ရှစ်ပါးသောအရာ၌ ယုံမှားခြင်း၎င်း၊ sīlabbataṃ vāpi နွားခွေးစသည်တို့၏ အလေ့အကျင့်ဖြင့် သံသရာမှ ထွတ်မြောက်သည်ဟုသော အယူ၎င်း၊ iti ဤသို့ တရော်သုံးပါးကုန်သော သုံးပါးတို့သည် bhavanti ဖြစ်ကုန်၏။ Kiñci ရိုစင်းများသော ကိလေသာသည် yadi atthi အကယ်၍ကားရှိသေး၏။ Tathāpi ထိုသို့ရှိသေးသော်လည်း သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် catūhi လေးပါးကုန်သော apāyehi အပါယ်တို့မှ vippamutto လွတ်ပြီး cha ခြောက်ပါးကုန်သော abhiṭhānāni ca ရုပ်ရင်းသော အနန္တရိယကံငါးပါးနှင့် နိယတာဒိဋ္ဌိတို့လည်း kātuṃ ပြုခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသစ္စာစကားကြောင့် ime sampāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Kiñcāpi so kāmaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbatā tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် kāyena vā ကိုယ်ဖြင့်၎င်း၊ vācāya vā နှုတ်ဖြင့်၎င်း၊ uda ထိုမျှ cetasā vā စိတ်ဖြင့်၎င်း၊ pāpakaṃ ယုတ်မာသော kammaṃ မကောင်းမှုကို kiñcāpi karoti အကယ်၍ ပြုစေကာမူ၊ သော ထိုသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သည် tassa ထိုပြုအပ်ပြီးသော မကောင်းမှုကို paṭicchādāya ဖုံးလွှမ်းခြင်းငှာ abhabbo မထိုက်။ Diṭṭhapadassa မြင်အပ်ပြီးသော နိဗ္ဗာန်ရှိသော သောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်၏ abhabbatā ပြုအပ်ပြီးသော မကောင်းမှုကို ဖုံးလွှမ်းခြင်းငှာ မထိုက်သည် အဖြစ်ကို vuttā ဟောတော်မူအပ်၏။ Saṅghe သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသို့မှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် ime sampāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamatthamavataṃ ādeseyyi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. Gimhāna နေလတို့၏ paṭhamasmiṃ gimhe ရှေးဦးစွာသော နွေလဖြစ်သော māse တန်ခူးလ၌ phussitagge ပွင့်သောအဖျားရှိသော vanappagumbe တောအုပ်သည် sasirīko yathā အသရေရှိသကဲ့သို့ tathūpamaṃ ထိုတောအုပ်လျှင် ဥပမာရှိသော nibbānagāmiṃ နိဗ္ဗာန်သို့ ရောက်စေတတ်သော dhammavaraṃ တရားတော်မြတ်ကို paramaṃ hitāya မြတ်သောနိဗ္ဗာန်အကျိုးငှာ adeseyyi ဟောတော်မူပြီ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသို့မှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် ime saṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Varo ဝရညူ varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adeseyyi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. Varo မြတ်တော်မူထသော ဝရညူ မြတ်သောနိဗ္ဗာန်ကို သိတော်မူထသော varado မြတ်သောကောင်းအကျိုးကို ပေးတော်မူထသော varāharo မြတ်သောအကျိုးကို ဆောင်တော်မူတတ်သော anuttaro မိမိထက်လွန်သောသူ ရှိတော်မမူသော မြတ်စွာဘုရားသည် dhammavaraṃ မြတ်သောတရားကို adeseyyi ဟောတော်မူပြီ။ Buddhe မြတ်စွာဘုရား၏ idampi ratanaṃ ဤရတနာ၏ အဖြစ်သည်လီ paṇītaṃ မြတ်၏ etena tissena ဤသို့မှန်ကန်သော သစ္စာစကားကြောင့် ime sampāṇinaṃ ဤသတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena tissena suvatthi hotu. Yesaṃ အကြင် ရဟန္တာတို့အား purāṇaṃ အဟောင်းဖြစ်ကုန်သော ကံသည် khīṇaṃ ကုန်ပြီး Navaṃ navaṃ သမ္ဘဝံ အသစ် ဖြစ်သော ကံ သည် natthi မရှိ အာယတိke လလတန်သော bhavasmiṃ ဘဝ၌ viratā cittā တတ်ခြင်း ကင်းသော စိတ် ရှိကုန်သည် khīṇabījā ကုန်ပြီးသော paṭisandhi မျိုးစေ့ ရှိကုန်၏။ Aviraṃ nissannā paṭisandhi နေခြင်း သို့ ရောက်ခြင်း ကင်းသော ဆန္ဒ ရှိကုန်၏။ Ayaṃ padīpo ဤဆီမီးသည် nibbutto yathā ငြိမ်းသကဲ့သို့ dhīrā ပညာ ရှိကုန်သော te ထို ရဟန္တာတို့သည် nibbatti ငြိမ်းကုန်ရ၏။ Saṅghe ရတနာ ရဟန္တာ သံဃာတော်၏ idampi ratanaṃ ဤ ရတနာ၏ အဖြစ် သည်လျှင် paṇītaṃ မြတ်၏။ Etena tissena ဤသို့ မှန်သော သစ္စာစကားကြောင့် imesaṃ pāṇinaṃ ဤ သတ္တဝါတို့အား suvatthi ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်စေသတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤ စကြဝဠာ ကမ္ဘာ ၏ ပတ်ဝန်းကျင် မှ စကြဝဠာ ကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာ ဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဌာန သို့ ညီညာ ဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင် ၏ နတ်ရွာ နိဗ္ဗာန် ကျိုး နှစ်တန် ကို ဧကံဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာ ဖျာဖျာ ကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာ ဖျာဖျာ စည်းဝေး ရောက်လာကြကုန်သော အို နတ်ဗြဟ္မာ အပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည် ကား သုံးခွင့် ထိုထား ရှင်တော် ဘုရား ၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါ ဖြစ်ပါ၏။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များ ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့် နတ်၊ အိမ်စောင့် နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့် နတ်၊ ခြံစောင့် နတ်၊ လမ်းစောင့် နတ်၊ မြို့စောင့် နတ်၊ ရွာစောင့် နတ်၊ နယ်စောင့် နတ်၊ တောစောင့် နတ်၊ တောင်စောင့် နတ် အပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ ဘုံဆိုး၊ ရုပ်ဆိုး၊ အာဂါသဆိုး နတ် ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့် နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့် နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့် နတ်၊ သာသနာတော်စောင့် နတ် ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ မြေစောင့် နတ်၊ ရေစောင့် နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့် နတ်၊ ဝလာက နတ်၊ ပဇု နတ် ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ ဒတ္တရဋ္ဌ နတ်မင်း၊ ဝိရူဠက နတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခ နတ်မင်း၊ ဝဿဝ နတ်မင်း ဟု ဆိုအပ်သော လောကပါလ နတ်မင်းကြီး လေးပါး၊ သရှာ နတ်မင်း၊ သုယာမ နတ်မင်း စသော နတ် ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ နဂါး ဂဠုန် ကုန်းဘဏ် ရခိုင် များ၊ အာဠဝက ဘီလူ၊ သာတာခိရ ဘီလူ၊ ဟေမာဝတ ဘီလူ၊ ပဟရဒ သူရ၊ ဝေပစိတ္တိ သူရ၊ ရာဟု သူရိန် စသော ဥပါသက ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပည့် အစရှိသော သူတော်ကောင်း ပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့ အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန် သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာ အပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာ အပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံ လေးပါး သတ္တဝါ အပေါင်းတို့၊ တရားနာ လာကြကုန်လော့။ တရားနာ လာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာ များစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ် စေတနာဖြင့် သတ္တဝါ များစွာ ဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆို သရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန် ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တစ်ပါး မျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက် သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုး မင်းနွယ်ချည်း ဖြစ်ကုန်သော kevalam ခိဏသဝေဟိ ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမပဲ ရဟန္တာကြီး သက်သက် ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi စတေဟိ ဘိက္ခုဟိ 500 တိုက်ရှည် ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင် ခြံရံအပ်သော ဇိနော မရ် ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကဗ္ဗီလိပြည်၌ sāyārāme အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာအုံတောကြီး တွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantāto dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာ ဖျာဖျာ လာကုန်ကြ၍ sannidhīnānaṃ အညီအညွတ် စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှ samayanāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idū မည် လာရောက်သည်ဟု မိန့် စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံး ကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ် ကောင်းမြတ်သော Duddhāvāsaṃ pabūti devehi, သုဒ္ဓဝါသ ဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayakkhattaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkhato mukhadesitā puṇṇame, cakkavāḷaparissedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite, rāgīnāsaṃ paribhājanto sīhañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca chūlakaṃ, tuvaṭakaṇḍu sattānaṃ purābhīrañca bodhīnaṃ, vuṭṭhuṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassana, nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaṇhāriṃ tissādīpena nesaṃ pīḷatito pi vā, tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ, vuṭṭhabhaṃ visaraṃ sotthuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi sattā jino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotthasehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayi, āyuddhikakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsapabbūtihi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayakkhattaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ye pi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāhi va devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, etesmiṃ ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavipattiyojanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက် အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင်း ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်ထူး ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ ကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓု ခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု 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 ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ရှုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်းလင်းကျက်သရေ ညိုစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသန်ညီ ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantadhammakāritaṃ anumodantu sabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥစ္စာအလုံးစုံတို့အား samantadhamma အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥစ္စာအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလဲ ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုးထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Issataggeppānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issataggeppānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issataggeppānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issataggeppānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issataggeppānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi esādaggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi esādaggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi esādaggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi esādaggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgāpariyantaṃ esādaggebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ